Siyanamkela Avalanche of Grace kamala mnjuthenji umolweni. Namhlanje make siqhube umxholo wethu othi sikhuselekile kuYesu Kristu. Umxholo wethu otsho ukuthi Christ is enough for us. Into efuneka sithi nca kuye. Umxholo wethu otsho ukuthi let us cling to this unshakable security enguYesu Kristu. Noba kukweyiphi na masingasuki kodwa kuye thina. Singasuki kwelizwe lakhe. Singasuki. Christ is enough for us. Into efunekayo ke ngoku lukholo, the bulldog of faith. Funeka lubona uthi Eva nanku Hebrews incwadi yabaHebheru 11 ivesi 6 uthi lungekho ke ukholo akukho ukumkholisa uThixo. Kaloku wonke ubani ozayo kuye kufuneka akholwe ukuba ukho uThixo yaye uyabavuza abo bamlangazelelayo. Kule season le kufuneka the diligent seekers. Kule season funa simfuna phi ezweni lakhe. Ake siqale lana kwincwadi kaJohn uyiqale uJohn ekuqaleni uyifunde uyistadishe ube ngathi uzawubhala i-exam kule season. Uyasifundela incwadi ngoba uyabona into ukuthi kuye kuba mnyama ngoku njengoba kuba mnyama nezinto ezininzi zibaninzi, ezi-challenges zibaninzi, zifuna siziphendule ngelizwi. Sizazi uba singobani na, sizazi uba masibalekele ngobani na, simazi noYesu uba ungubani na. Asiqale kuvesi kulantuka kuJohn 14. Asiye kuJohn 14 semve efundisa abafundi bakhe. Apha ke futhi ebesezawubashiya, ebesezawuya emnqamlezweni ayofela ilizwe. Ebesezawubuya emane baprepare kancane ukuthi hey nena ndizanishiya nizaba strongo nina. Yeva asiqale kuvesi 5 kuJohn 14 verse 5. Uthi uThomas kuye kuYesu Kristu, wena uzuyiqale phaa ekuqaleni uthi Nkosi asazi apho uya khona, singathini na ke ukuyazi indlela? UPeter uyamazi nokuthanda uthetha. Verse 6 uthi uYesu kuye, ndim indlela, ndim inyaniso, ndim ubomi, akukho namnye uzayo kuba engezi ngam. Sengarejekthi uYesu Kristu sisesemhlabeni, sizawugqiba siphelele sokweni. Uthi akho yongena kubawo ngaphandle kwakhe. Nanku uthi akukho namnye uza kubawo engezi ngam. Nje umokha nje uYesu wabo, uYesu wafela wonke umntu lo. Masimamkeleni ke, masijongeni yena ke, singamix cut and paste. Verse 7 ndamthanda verse 7. Andithi utshilo phaa ukuthi ndim indlela, nguye indlela. Xa sifuna indlela silahleka masibuzele. Nguye inyaniso. Xa singayazi inyaniso ayekho inyaniso edlula iBhayibhile. This is the word of truth. Ayikho, nguye indlela, nguye inyaniso, nguye ubomi. Ngaphandle kaYesu Kristu awunabomi. Asinabomi ngaphandle kaYesu Kristu. Sizwe lezi zinto esithi masixelele abantu ngaye, sibavula amehlo abantu ngathi abantu abamqondi kakuhle. Ukuba basoze balibona izulu bazaya xa bereject uYesu bayaphi? Baya kwa-hell. And ke i-hell ayidalelwa ngabantu, idalelwe uSathana nee-demons zakhe, but not human beings. Let us wake up in this season. This is another season. Asiye kubani futhi kuJohn 6, asiye kuJohn 6.
6:35. Haleluya. Uthi kubo, wathi ke uYesu kubo, isonka sobumi esindiyo. Ubana xa uswela isonka ungathi ulambile kakuhle, uthatha iBhayibhile yakho uthi Yesu usisonka kum, uveze umsebenzi, tshintsha impilo yam. Ndidiniwe ukuphila ngokucela, ngidiniwe ndize kuwe ngoba ndize ndixakekile. Usizandlale kuYesu, bofunda uzandlala. Uthi kubo, isonka sobomi esindim, lowo uzayo kum akasayi kulamba. Haleluya. Lowo ukholwayo kum akasayi kunxanwa naphakade. Ofana naxa imali lena esiyirholayo incinci, siqhathwa, sigqilazwa emisebenzini, masiboxelele uYesu. Uthi Yesu uncede baba, ndinyusele imali. Ncede Yesu, uncede, intervene in my life. Ngoba uthini? Uthi nguyisonka. Nguyisonka. Nguyisonka sobomi. Utshilo ukuthi kuverse 35. Kuverse 35 lo. Uthi ndim oza kum akasayi kulamba, lo ukholwayo kum akasayi kunxanwa naphakade. Aphinde kuverse 48. Funa sifinde sijonge ophinda abaxelela athi ndim isonka sobomi. Ndim isonka sobomi. Aphinde kuverse 51 athi ndim isonka esiphilileyo, esisehlayo emazulwini. Ukuba ubani uthe wasidla esi sonka wodla ubomi kwanaphakade. Ke isonka endiya kumnika sona mna siyinyama yam endiya kunikela ubomi behlabathi. Le Holy Communion lena esiyithathayo singayithathi kancinci. It is a weapon, i-Holy Communion. Yiyo loo nto befundisi besikhuthaza into ukuthi masiboyithathe emakhayeni wethu. Singayithathi ecaweni phela, masiyithathe nalapha emakhayeni wethu, ezindlini zethu. Naxa singaphilanga kakuhle masiyithathe, naxa umoya uphantsi masiyithathe. Thatha i-Holy Communion, mthendeleko. Asiye kuYesu, siya kuJohn 8. Siya kuJohn 8 ke sekuthi Yesu usandlalela uba uthi umbani na. KuJohn 8 verse 12. John 8 verse 12, uYesu uthi ukwezingxoxo ke ingxoxo kaYesu ngokuthunywa kwakhe nguThixo, ihedini yakhona apho. Uthi wabuya ngoko uYesu wathetha kubo esithi, ndim ukhanyiselo lwehlabathi. Lowo undilandelayo akasayi kuhamba ebumnyameni. Uthi ulikhanyiselo lwehlabathi uYesu Kristu. Apho kukho uYesu khona kukho kukhanya. Ubumnyama mabusuke empilweni zethu. Xa ubabumnyama bulwa noYesu Kristu, ngoba liyamazi uYesu Kristu kukhanya kwelizwe. Kanti funi nendawo ezimnyama uYesu. Masamkeleni uYesu sizobona umahluko phakathi kokukhanya nobumnyama. Sizosuka ebumnyameni ekukhonzeni izithixo nezithixokazi, siye kuguqa phantsi kwezinyanya sicinge fanuba zizatshintsha impilo zethu, singazange zitshintshe sisaphila. uYesu ukukhanya, masamkeleni uYesu South Africa. Ukukhanya kwelizwe, ukukhanya ezindlini ezi zethu. Masamkeleni uYesu. This is another season uSeku yes. Aphinde uMatiyu athi nathi siva kuMatiyu ukuthi uthini. Nje kukhanya nje uYesu Kristu unathi akasishiyi. Matthew 5.
ndifuna siyifunde siyive from horse's mouth, not from a frog's mouth, not asiyive from horse's mouth kodwa kuyo yonke uMatthew 5 uYesu esithi nathi athi kuverse 16, asiqale kuverse 14, uthi uYesu futhi nina nilukhanyiselo lwehlabathi. Thina xa simamkela uYesu Kristu masixelele abanye abantu ngoYesu Kristu, silukhanyiselo lwehlabathi, mabambona apha kuthi uYesu Kristu ukuthi uyazijika impilo zabantu, mababona apha kuthi ngendlela le esibaxelela ngayo, sibabize sithi yizani nangu umuntu esixelela impilo zethu. Yatsho intombazana elantu eyadibana noYesu ngasemthunjini, yazange ithule, yahamba ixelela bonke abantu, ithi yizani nangu umuntu endixelela zonke izinto endandikhe ndazenza. Athi ayingoYesu lo, umprofeti phela lo ndixelela zonke izinto endenzenzileyo. Xa ke simfumene uYesu, that revelation enguYesu Kristu, kufuneka sixelele abantu ngaye singathuli. Uthi ke ngoku ke nina nilukhanyiselo lwehlabathi, umzi ome phezu kwentaba awunawufihlakala. Uthi awunawufihlakala. 15, uthi kananjalo abasibaneki isibane basibeke phantsi kwesitya, basibeka esiphathweni saso, sikhanyisele bonke abantu endlini. Kuma-families wethu masingamfihlini uYesu uba ulukhanyisele, noba bangasigxotha basizonde ngenxa yoba sikhethe uYesu, kodwa masibaxelele. Xa esithi uYesu sithi nithi yena silukhanyiselo lwehlabathi, ufuna sithethe ngabo, sithethe ngoYesu Kristu kuma-families wethu, ngoba ngenye imini bazawuza kuYesu, bayathanda abathanda, liyeza ixesha apho baza kumamkela khona uYesu Kristu. Zizawujika izinto, ubomnandi uzawujika. Ungabe uhamba ugxothwa, funeka wazi ukuthi njena wena noYesu Kristu niyimajority, niluningi ngoba ungagxothwa kanjani. Ungabe stress not, izinto ezincinci ezo. Verse 16, malukhanye ngokunjalo ukhanyiso lwenu phambi kwabantu, ukuze bayibone imisebenzi yenu emihle, bamzukise uYihlo osemazulwini. Masixeleleni abantu ngoYesu Kristu nama-families wethu, singaguqi thina senze njani, senze ama-rituals, masithi hayi besenza imbeleko, asiyeke ezo zinto, masiyeke ezo zinto ezo, size kuYesu, sithembe uYesu Kristu nguye ozasikhupha ebumnyameni, masisukeni ebumnyameni. Yiyo njena into eseyinkulu eyokuthi njena sifunde ngoYesu Kristu, masifundeni ngoYesu Kristu, nakusasa sizawuqhubeka. Xa siyifumana itshansi yokuthetha ngoYesu Kristu, sizawuthetha ngoYesu Kristu. Nawe yenza njalo, xelela apho udibane khona nabantu, baxelele, uya kwimola, baxelele ngoYesu Kristu. Odibene naye nje, put a smile, umxelele ngoYesu uba unamazi noYesu, uyamazi noYesu Kristu. Aba baphila kabuhlungu begula, baphila bedliwa lidemoni lotywala, mxelele kakuhle ngokudibana naye ukuthi yazi uYesu Kristu angawukhupha kuyo yonke le egqilezayo, imosha impilo yakho ngokusela le oyiselayo. Xesha elikhoyo ngoku masingamfihli uYesu, uthe selukhanyiselo lwehlabathi uYesu Kristu. Thina bakholwayo, uyakholwa kuYesu Kristu, ulukhanyiselo lwehlabathi. God bless you.